قناة أبو عمران المباركي تقدم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. Ulamaye muhtaram, muazzez samiin, Iyán beci fatari óile, hénken bad loi mojur óile ekkán tóile beci beci óile. Zetún mazé hoór dúiya ó, hétun muka gorá no faribá. Dúiyore tar foddí muka gorá foré. Noóile ek din age bát kébá féla foré, noóile waz age ói zai foré. Allah Rabbul Alaminor beintaha cúkuriya ze Allah pake añáráre, añáráttu aró dami dami manúic dure dure roi giyói, añárar dóilla fára kuailla ólore mukaddos zagar mazé bosabas gorár de Allah ibáre lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Allah pake añára beggúnore izzotor sáñte rakók. Ar onorá óilde beggún añáttu aró bout bor kuailla, bággitta manúic. Añáttu aró bout dami dami manúic. Karon aññí óilam de hoek dine musáfer. Cúkkurbar din zaiyum bui. Cúkkurbar din raitor 9thai añár felat. Cómaz hát dinor din zairgói. Te onoráre Allah pake mukaddos zagar mazé bere zindigi bór rakíbo. Raikké yó, raibó yó. Yíanor uore beca beci cúkuriya ada gorón sa. Ke, e zagat mazé aibólla manúic ól fana. E zagat saibólla, e zagat aibólla maincé laká-laki kuthi kuthi thiañ urai féler. Fana ói zargói, manúic ai no fare. Añáráre de esó zagar mazé rakí, Allar ó ek nombor, ek nombor niyamot fán de añáráre hábar. Basá basá miyad diya niyamot. Óre fosá gola háilam de. Ére basá ó ek nombor kéti no gorí, gula no lagai, dán no lagai. Ken al goijjé nande manúic ól. Ére soil háidde ibá ki dánor soil, hé durudda sinné niya. 14 zon zaga al goijjé de manúic. Ibá ki dánor soil, híyan sini no fare de manúic beci asé. Hábar ken gorí saá zai. Zeén hábar, héen añáráttu Allar ebadot gorón no accíl. Yéen gorí né? Gorí no fari. Beci añárar durbáiggo. Añárar dóilla naforman, nacúkur banda ar nái. Ar noóile só, añára ekká saiyó. Faní ziyánti foré zomzomiya yían buwá diya foré dibo. Makkana gorí muk beha goillé faní baáre fori zai. Kéyal lori gilé, sók laille mottor kéyal lori zaiboi, hotá baáre fori zaiboi. Hotá fúnibolla, to buzíbolla hoó foribó. Gírai di hábar diya. Hé? Ze zaga híyan loi dil lagai faijje, ze híyan loi muhábbot gorí faijje, tattú moloi no laibo ar, waz no laibo. Gour dóri waz gorá no foribo. من عرف نفسه فقد عرف ربه. Ze nizoré nize sinné, te Allaró sinné. Ze nizoré nize no sine, te Allaró no sine. Ói ki no? Nizoré nize sinte age keén gorá foribó? Añár bútore waz asé né nái? Añáre ebábe banaiyé de Allah pake. Aññí ekkán mesal di hoibó. Onorá de fúinno de hotá, ekkán mesal bedi. Kiyá? Añára sána hánar mazé miyal beci no né. Doriyar mas, Indiyar mosolla, Arofor uñth, Taifor torkari, edde fomma zehón miyai, ó mar ma hotó moza hoó de yá. Yó Kuranor ayat, hádisor tukura, duniyair mesal, beggún miyai edde zehón miyai felaiyum, toi moza laibo de. Ketolla añí mesal di hotá hoiyum, tinnú ayat córif foijjí, añí uggúa duwá hádis córif foijjí. Honor kabel honor dun na, beggún moloi sáf ól, onora háji sáf ól. Moloi sáf no óileyo Baitullat gúro de manúic, bout dami asó onora. Añí to hos uggúa na goillám de, ibá kobul óiye né hone hoibó. Onora bout kessú de deki uggúa kobul no óiye né, añár to mattor uggúa. Hé hísabe onora añár to bout kimoti manúic. Ei, tuáñra foila hoilam de na? Tor bout kimoti manúic. Kimot sára maincé kimoti ólaré hono engorí buzái no fare. Añí onoráttu bekimoti de tolla onoráre buzáibar hono kabel no. Tahám añí duiyán hotá hoi onoráre céc goijjum. Ekkán hoiyum de wahadaniyot sombonde, Allah hoó hare. Bout zagat fúnnila de táibo. Yián zaga Allar. Allar ó hududor bútore ede age Allar hotá hoó foribo. Baade Allah íbar faiyum kene? Ki goille baade? Baade añárar uore musolmani añára ki loi óilam de, añárar bútore musolmani asé ki nai? Hotá nai, mesal di hoiyum. Sóole ker há bangori buijjó. Sóole ker há de din tiya kesa bana háilo, borilo, sabai no feli. Raitte arailor mazé luçí, feçottú niyóle aste aste gas fasa. Yó enti fúni zai, góror balucot matá badi, uazor hotá ekkán ekkán bair gorí aste aste gas fasa. Yó, añí hoddúrot así. Uaz mani buzónor nam uaz. Fúniyore ene hanor moza mari zonor nam uaz no. Etolla añí onorár hañsé tinnú ayat córif, uggúa hádis córif pec goijjí, honó hoóiyum buli acá no, tobó dua goró, hóra no óiyi, sinta tó así, zaibar ottó mazé hín kiyó zon no lawa, kiyó Baitullar zu sailé, ar dile mikká lage halo, atikká ailám e zagat, hín zau zairgói añí. Uf. Hánare uaz ekkán to milai fare niki odor mazé? Beggúnor sók noóile ere táke, noóile ikká táke. Tuñí hána. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah Rabbul Alamine añáráre bicéc bábe dhaki hoór, hás gorí dhaki hoór de, اتقوا الله. Keén hás gorí dhaker? آمنوا. يا أيها الناس, héen no hoó. يا أيها الناس, e hoitó buli zedún monuicco zat asé beggún goilto, dhakiba amma beggún goilto. Yá únore bad di félaiye, zine Allaré biccác no goré, inore bad di, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ól, añáre biccác goijjó de biccaci manúic ól, biccác goijjó de biccaci banda ól, añára mane biccác goijjó de, اتقوا الله, tuáñra zehón añáre biccác goijjó así buli, tuáñra beggúne añáre dhoro. Zedún imandar ól asó, zine añáre biccác goijjó, taráre hoódde añáre dhoro. اتقوا الله, Allaré dhoro. Yá añára no dhorai niki Hóda toré? Keén dhoro de? Hóde حق تقاته. Ze honó zinisor ekkán, ze honó hamor ekkán címa asé, ze honó ekkán gorónor címa asé, yó dhoronor ekkán címa asé, hóde címa furai dhoro, fet bóri dhoro, حق تقاته, furafuri dhoro. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Tuáñra moribar age musolman óibar cesta goró, musolman ói moribar cesta goró, musolman boni moro. Añára musolman de no hududot guli óilam de. Musolman no óile gair musolman mamnu no ne. Abaró añáráre musolman óite fari niki? Yá musolman de óilam. Allaré dhoraito hoór, añára dhoraito dhorair, toóu hoóde dhora. Ende musolman, toóu hoóde musolman emor. Ibá hon hísabor hotá? Allaré dhorainné añára. Allar hududor bútore zedukkún beci beci gorér, zedún guná gorér, zuwan ókkole beggúnottú baf asé de no né? Beggín baf wala fuain no né, beggín ma wala fuain no né? Hén baf ma zodi cíkka no de óile hé guná gún har uore aibó? Abostá har uore aibó, dhora óil né be? Añí ekzone dhoraile óil né? Añí dhorai nomás forir goi, añí dhorai mosóit dórir goi, añí dhorai toblig dórir goi, óine? Fua añár ibáye dhorar né? Fua ibáre dhor laga foitto né? Fua uggúa zodi hóraf ó, uggúa zodi gañra há, uggúa fua zodi eilla bottomiz ó, biyadob ó de óile, keén óibo? Háte théngor mazé kuri oñl asé, yá no asé? Fettú oñl uggúa zodi tontona, keén óibo? Ikká sai ikká zano, ikká asile keén óibo re? Eta asé de hotá ki hoilam añí? Há? Ikká kar sai asé de? Minda jon biri. Hátor théngor bák kuri oñl asé, uggúa oñl zodi tontona. Ar un beggúnor keén goré? Te loitto no de. Uggúa tontonar kiyá, añára beggún eçé deikkóm. Eén hoi beggún hára gaa, théng, souk, kan beggúnore neçai féle uggúa oñle. Yá, yó góror mazé 800, 1000 fuain asé, beggín buzurgor dhoil. Héttu uggúa fua zodi eilla borbad giyé de óile, biyadob óiye de óile, Allar Rosulor mukálef soler de óile, uggúa oñle ze hát théng beggúnore lamba gorí neçaba, yó uggúa fuaye ma baf beggúnore jahannamot félaibo, jahannamot félaibo. Oñl uggúa hóraf óile zin ibáre mustasfa za foré, ibáre amoliya gora foré, zeén ibáre ene thík gorí féla foré, tóile un beggún thík ó. Yá, yó góror zibá dhoóñr asé, góror zibá hóraf asé, hibáre zodi abar tobligot golai do, noto fua modorasat golai do, óine, hibá mustasfa diya ana. Héçe golai zodi thík gorí faijjó de óile, uggúa gom óile zeén beggún gom táke, uggúa hóraf óile zeén beggún hóraf ói zagói. Yá, yó uggúa fua zodi eilla Allar naforman asé de óile, beggúnore jahannamot félaibo. Beggún jahannamot félaibo. Hétolla hoó de, "اتقوا الله حق تقاته." Añáre dhoro, hók furai dhoro, tuñí zeén dhoror, fuaindóre eén dhorabo. Accá, nokiyá dhorai añára? Dhor hoó de ibá hondilla? Añára bak deikkí, hoñre mari. Hétolla bagore dhorai no ze. Áñtire deikkílam, úre mari féle, hétolla áñtire dhorai. Dúriyaró dhorai, dóilla mottor sofor gorai de. Ói ki no? Háforó dhorai, hoilla mottor bic gola di mari féle, hétolla híinoré dhorai de. Ó Allah, toré añára kile dhoraitam, toré no dekí, yó, tui keén gorós de híyan hoi no fari. Toré kile dhoraitam, Allaré no dekó de niki añára kiyé no dhorai de ba, kiyé no dekí de, hétolla niki no dhorai de. Deikké hoóre de Allah hoóre, Allah hoó, hondilla. Háñti deikkílam endilla, bak deikkílam endilla, háp deikkílam endilla, ó Allah tui hondilla. Allaré no dekó de niki? Allah hoóre, Allah hoó de, ó banda, tuáñra añáre beggúne dekór, sai kuainna fodde. Beggúne dekór, tuáñra añáre sai kuainna fodde. Hodún zinis deká za, sai kuainna fa. Hondilla? Hotá buijjó? Suk loi bazai dile yián hotikka saá zai. Héen hoó de suk loi bazai dile ottá zone. Hotikka no óibo no ze. Siñçi arekka gom gorí foró sai. Suk loi saá de deké de zinis yián. Suk loi zehón bazai dile ar fora no zaibo. Suke deké de hoto no zodi ek háñtani dure óile. Toi yián zut gorí sai fare. Suk loi bazai dile sai kuainna fa. Yá, yá, hoó de banda. Añí Hóda zodi tuáñrattú dur óitam, añí Allah zodi tuáñrattú dur óitam, tuáñra sai kuainna faita. Añí tuáñra suk loi bazaiya, gordanor sarok loi bazaiya. نحن أقرب إليه من حبل الوريد. Añí tuáñrar gordanor sarok ottú aró hase, ortát sukor bútore loi bazaiya. Zodi duri óitam buli sai kuainna faita, yá zehón suk loi bazaiya, tuáñra añáre sai kuainna fodde, ó banda, tuáñra añáre dekór. Añáre dekór, sai kuainna fodde. Accá, dekí de yiánor Dolil ki? Tui hasé de yíanor, sokór futul loi bazaiya de yíanor dolil ki? Ene mukke hoile no óibo, dolil no laibo ni? Sok loi bazaiya de yíanor dolil ki? Tore sai koi no faijje, tui hasé de yíanor dolil ki? Ken hasé de? Atale de lon no fai. Yíanor dolil ki buli hoile, añára tuáñra sóidar rukúr mazé ekela nomás foitte tosbí, kerat, ín fori de hono dhoóñr dhoóñr foro né onora? Naki sóñço foro? Matile ekka gom, maye bátor gora nile, fuaindótte ekka añá gora fore dito zuita ban. Onora dhoóñr foro né sóñço foro? Sóñço foro. Accá, Bormát fore de íno sóñço. Óre de asé Karaci fore de íno sóñço. Óre de asé Indonesiat fore de íno sóñço. Asté asté no asé? Allah zodi dure óito, tarár fusfusainna subhana rabbiyal ala kene fúinto? Ói no? Zodi dure óito, cúdu iyát bade ar hono mikká nai, hén óito. Hétte bera hara badi telifonor taror mazé, Baitullar debalor mazé telifonor samma lagai di, onti dhak mara no foitto né, subhana rabbiyal ala gori dhak mara, ere fúnai, Allah fúne fan, hén gona foitto. Yá Allahre dure no ba, نحن أقرب إليه من حبل الوريد. Ó banda, dolil no buzón né? Fusfusaiyóre kerat gorór, fusfusai subhana rabbiyal ala hoór. Fottí zonor subhana rabbiyal ala. Ar beggún aññí fúnidde Huda no né, aññí fúnidde Allah no né, tuáñr sok loi bazaiya, sai koi no hoór buli, engori ken naformani gorí faror? Sai koi no hoór de. Dekór, hoóde arekkán zaga asé. Ki? Añára beggúne sok loi bazaiya, zariyante sai koi no fa. Sok loi bazaiya yó, zariyante sai koi no fa. Yián ki? Kual. Kual sok loi bazaiya no? Zariyante sai koi fa né? Kebul sok loi zet nedi fariba hono kual, kual dekiba né? No dekiyum. Yó Allah pake hoódde, ó banda, sok loi bazaiya de kualore sai koi no far. Aññí yó sok loi bazaiya sai koi no far de. Sai koi no far de Allah, híba Allah. Sai koi no far de zaga yián zodi dine raite fañs bar minit bazaiya de óile, tui añár banda, tui añár dusto. Yián zaga Allar. Sai koi no far de Huda Allah. Sai koi no far de zaga yián minit baza foribo. Nize yó bazo, nizor fuain aindóre bazabo. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Allah no dehódde niki no dhorodde? Hoçé Allah, hoçé baijjó de no dekilam, Allah, Allah hondilla. No dehór niki? Hoóde, فلينظر الإنسان مم خلق. Hotá buijjó ke gola no saiyó. Háli 4.5 gónta. Unna kasa maze 4.5 gónta gori dine to gúm zai no fare, abar dóre. Boiçá mitte óiye, arekkán aiyó mottor rong sa song song óiye, gúm gúm sodor sodor mitte óiye. Ze hoó, tare no hoó, te ki hoó? Golar no saiyó. فلينظر الإنسان مم خلق. Accá, sok loi bazaiya de sai koi no faila holla. Yá só sai, yá aró gom gori só, sok fakai só. فلينظر الإنسان مم خلق. Aró só sai, tuáñra dekó no só añáre. Tuáñrare ki añí hottí banailam, ki loi banailam? فلينظر الإنسان مم خلق. Sok fakai só sai, gom gori só sai. Añí tuáñrare ki loi banailam, hottú banailam? Hoóde, خلق من ماء دافق. Tuáñrare banaiyí de añí añára gaar bútottú fal mari niyóle de uggúa nafak fanir furattú banaiyóm. Maye dafek hoó de, fal mari niyóle de fanir fura. Ziyánor nam dóri, híkka ziyán diyó. Fal mari niyóle de uggúa fanir fura ibá hoó ki no, beggúnor in. Hottú niyóle de fanir fura ibá? Hoóde, يخرج من بين الصلب والترائب. Bafor fiçor rogor tui, maar dunú dudor mazé zagattí. Ken aró beggúnor no niyóla de? Beggúnor rasta ek dóilla né? Beggún niyóile de rasta ek dóil. Beggúnor maar feçottú niyóile de rasta yián ek dóil. Bafottú niyóile de rasta yián ek dóil. Fanir fura no faikká, fanir fura ek dóil. Ó ki no? Accá, tóile añára bisar gorí sai de, manúic ín beggún ek dóilla ówa foitto né no foitto? Añára bisar ek dóilla ówa no foitto ya? Kiyá bafor fiçó ek dóilla, maar feçó ek dóilla? Íbar uggwá saá do, elan foijjé de wá. Elan di óibo. Yián táka no faribo, netti híba táibo. Ar mane lagaile netti híba. Cíyore me deba. Yó tebalor mazé zira elan dibo, netti muhíya táibo. Thaza ói no faribo, gula no dóribo ba. Elan no diyo. Elan dile mottor sóttan elan de. Íbar uggwá saá do. Óran óiye de besara din, te óran hame gil dibo. Gum godibe hono, aiyé de hoi no faribo. Dangkular mazé ettór ati uggwá lame de hoi fare né? Ati hono gori dile hoi re, ati lame de haram hoi no fare. Ettór zano lame de zoluk zano mate. Hamatar mazé tar thamar tolottu haja goi. Yó gum godibe ettór hóraf jinis de aiyé de no deké. Dóriyore hene há giyé goi. Hene fana gori felo. Ati lame fan dano mazé gum godibe. Yar uwá cúru, gum cúru zodi fúañr óile betala no né, ekkán essa bad óile gona. Dine fúañr óile ekkán betala ór. Cíñore meçi lot faile, aga zeén híra óibo, abar de asé fata híra ói zaibo, aga híra no. Yó wazor hotá loi, mon loi zodi hote hote lot faiyé de óile, dunuzon dol óiye de óile, íba aga taza táibo, sók fona táibo. Zodi meçi loi cíñor loi ere no bone de óile, ore aga óite fat óite beggún híra ói zaibo, beggún mozi ói zaibo. Ó banda, فلينظر الإنسان مم خلق. Sók fakai saá zai, tui añáre dehón né? Tuáñrare hottí banaiyé añí? خلق من ماء دافق. Gattú fal mari niyole de. Uggwá nafak fanir furattí tuáñrare banaiyé. يخرج من بين الصلب والترائب. Bafor fiçottí mar de asé dunú dudor mazor zagattí. Beggún mar feçottí niyole de rasta ek dhoil. Bafottí niyole de rasta ek dhoil. Nafak fura fanir fura óibo ek dhoil. Accílam de zaga ek dhoil. Tóile bisar goró sai, manúic beggún ek dhoilla ówa foitto né no foitto? Ek dhoilla ówa foitto no? Te Allah formadde, tuáñra beggúnore zodi ek dhoilla banaitum, tuáñra more no sinta. Ó ki no? Ek dhoilla fiçottú, ek dhoilla feçottú, ek dhoilla nafak furattú keéngori banaiyum de Huda? يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Tuáñra halloi siting bazi goródde. Tuáñra halloi keda goródde. Zibáye tuáñrare en borabor surot, mozbut surot. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Ei mozbut surot loi ekzonore arekzonottú dekíle cúndor lage de, ador lage de, hé surot loi banaiyum de Huda, híbar loi keén tuáñra edin goddari gorór, híbar loi keén edin siting gorór, Allah híbare keén tuáñra no dhoror. Keén ek dhoilla fanir fura, ek dhoilla bafor fit, ek dhoilla mar fit. Kintu saito za, ekzon arekzon loi no bone. Bone no de. Edin zagat gela, eto dinor mazé gela. Hono mullukor manúic, en hono duiyan siyara ek dhoilla óiye de, hén dehá giyé no hono zagat. Sinta gorí só, ekbar kiyal durai só. Karachi gela, Dubai gela, Pakistan gela, India gela, Bormat saila, Bangladesh saila, Saudiyat saila, zeto mulluk saiyóre, hé hono duizon ek dhoilla manúic dehá giyé né? Ó Allah, tui eén ke farod de Allah, duizon ek dhoilla no fan, duwa maiyafua ek dhoilla no fan, duizonor abas ek dhoilla no fan, duizonor añçó ek dhoilla no fan. Eén gorí faijjós de tui Huda no neiba. Hé Allah, íbar uore la ilaha illallah. Íba baade ar fare honikka nai, hén hoó de. Ar fare ar ki no fare? Honikkattú cokti nai, cúdu átti asé de la ilaha illallah. Ó maiyafuain ól, buzó na, telibicónor mazé noccá saá foribó né? Telibicónor fothó tuáñttú saá foribó né? Góror fuainne beggín dola gorí, telibicón ibá saá asé na? Honnúa? Fuain beggín dola gor, 16-18 ba fua óiye, híin beggúnoré dola gorí saá zai. Íin de beggún ek bafor fiçottú niyóille, mui maar fiçottú niyóille de fuain. Íin de beggún ek dhoilla ón accíl. Edún dhoil banailo de íba honnúa? More beggín ek feçor fuain, eto dhoilla kiyóre banai failló? Ibá no né Huda, ibá no né Allah. Telibicon ibá asé na? Fuain óre din bór ekká duñrai di. Beça. Allaré biccác gorá hoó de ibá keén? Maiyafual beca beci uore uthi di. Kiyá? Hoó de añára zehón Mokka lot faiyí. Ui zehón añára gasór uore uthi faiyí Mokka fuañiccí, enta ze dustur uore saári diya hoi no fare. Hone? Hoó de añáttu fagga saiyé Mokka zaiyum boi. Foicá óiye Mokka dóijje ai. Óre saça fatar bicil de raittiya bici do. Fuaindór bafore raittiya bici bici gún zai, gún niya foitto. Yá híbar ódde bici bela uottí gou diye. Hoó de ibáye no ódde bóli hoó de Feraun uggúa aní diye. Feraun, keén Feraun diye, keén cúndor nam diye de hoón ni. Híbar boiyar mazé gún zaibo, híte beínna no uçíbo. Fozoror nomaz no foron ebe Feraunor alamot. Óine, íbar nam diye de Feraun bóle, Feraun. Feraun. Íbar boiyar zegún giyé, fozoror nomaz te ezzone lon no faibo, hoó de Feraunor sifot tar bútore asé, hétolla nam uddá Feraun diye. Keén boiyé air condition, mare ma. E Mokka Córif aiyóre añáttu Allah dehór de zagat. Añáttu norome no zon giyé, Allah tui dehór malla. Bormá tormá dure accíl, Allah no deké, nauzubillah, en hoiyóre gorí dilam. Yá bere sogór uore no ne. Taró uçá no táiyore kene dum beu de giyé ba. Ó Allar banda ól, Allaré dóro na, Allaré dóro na. Keén Allah ibá? الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Zibáye duiyán siyara ek dhoilla no bana. Zibáye duizonor abas ek dhoilla no bana. Zibáye duwá maiyafua ek dhoilla no bana. Ó maiyafuain ól, tuáñrar dhoilla maiyafua óile no ne. Allah biccác gorí keéngorí jonnot kaman no fúno né, no fúno né. Uggúa duwá fua, ke modorasat diyóre fuaré fonná forai no faro né. Allah siná fai no faro né. Allaré keéngorí razi goré de. Ó maiyafuain ól, no fúno né. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí, hijrotor foila bosór Jonge Bodor wakiya óiye de. Jonge Bodoror mazé Allar pegambore zehón elan gorí dilo, Bodoror zuddor mazé zaiyóre zará cóhid ói zaiba goi, tarálla jonnot. Ene hoite hoite 14 bosóijja uggúa fua, 16 bosór no to 14 bosóijja uggúa fua, Hozorot Háresa rodiyallahu taala anhu. Hozorot Háresa rodiyallahu taala anhu Mariyot giyé, waz fúniyóre, Allar nobir waz fúni, Mariyot mazé giyé, hoó de, "Aye ma jan," hoó de, "ar ekkán aros." Ki? Hoó de, zará bóle Rosulor fuare Jonge Bodoror mazé zai, lorair mazé, dinor hátere lorair mazé zai, zará cóhid ói zaibo goi, tarálla bóle kullum kula jonnot. Hoó de, "Ó bái, ekká hoó na, lorait zaibar faijjum né, lorait zaibar faijjum né?" Hozorot Háresar ma sogór faní eri diye Allar dorbaror mazé hoó de, "Ó Allah, mor dhoil uggúa fáça goillani, ó baggini, mui de en fua feçot no lom buli dhás dilum. Ó Allah, mottú théli di feçot accíl de ére. Nize baze mottú ezazot loi lorair mazé zaibolla toiyar óiye, ó Allah, tui mor Háresare kobul gorí lo, kobul gorí lo. Ó húdda, toré Allar waste cóbi dilum, Allaré gosái dilum." Hozorot Háresa rodiyallahu taala anhu lorair mazé giyé. Zaiyóre beca beci kaferore cóhid gorí felaiyé, basa mari felaiyé, kotol gorí felaiyé. Céc fele, ó ba Bodoror moidan, aiyó no dekó, no dekó de óibo. Sónsan moidan, sóngoris, fattór adde balu bade kessú nai. Fanir tirase, hóiran perecan ói, dhak mari mari hoó de, "Ó Allar banda, zodi Háresa, Háresare, honike zodi ek dhuk faní hábai faro, e Rosulor mukabela goitto aiccé de kafer ókkol, duniyaittú bole tarár nam nicán uçái felaiyó." 16 bosóijja fua uwá. Céc fele faní hái no fari, kafer ókkol loi ati no fari. Toloar háiyore Hozorot Háresa rodiyallahu taala anhu e Bodoror mazé cóhid ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cóhid ókkolor entezam gorónor baade, zi gonimotor mal ól faile feçai fai, kafer ól daiye, mal ólore toksim gorí diba, Mosjide Nobobir mazé aiyóre, mal ókkol beggúnore toksim gorí diba de, Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam Ustune Uhud buli uggwá zibá thuni asé yá, Rouza Córif bazaiya, 14 wá thuni asé, 14 wá thuni, 14 wá nam. Ede uggwá Ustune Uhud buli asé, zibá baáror manúic ókkol aile, híbar híyar mazé elan di, tarár loi uggwá sula goittó de, thuni íbat elan di. Ei híbar híyar mazé boiccé. Hozorot Haresa rodiyallahu taala anhur mazan. Háni háni duróttu aiyé de dekí Allar nobi perecan ói giyói. Haresar hotá fusár loile, 16 bosóijja fuaye tuáñr uore di beçailum, ya Rosulallah. Mor Haresa hoçé eri aiccó? Eén hoilé mui Haresar maáre ki juab dim, ehón ki juab dim? Kiyá bábi? Allar nobi horan ói giyé goi. Haresar maa aiyóre hoódde, "Assalamu alaikum ya Rosulallah. Onor siyara mubarek haramikká óiye de, one yián táijjo niki?" Haresa cóhid ói giyói. Haresar maa mottú Haresare tuwai tuwai aiyóre hoólla, "Ya Rosulallah, one yián kiyal goijjó niki?" "No, mui ekkán hotá buzí no fari, onottú hotá buz loibolla aiyóm de, buz loite aiyóm de." Hoódde, "Ki no buzó de, keén óiye de?" Mor 16 bosóijja fua, hamani no hái, mui azzú fura futúinna no dhaki. Mui de onor rasta, onor dorbaror mazé Allar rasta di felaiyum, kurbani gorí felaiyum. Mor Haresa de cóhid óiye buli hoór. Mor zadure Allaye kobul goijjé né, kobul no goré, onottú kúckobor yián ekká saite aiyóm de. Hóros zakat beci gorí no farom. Duniyar mazé ebadot beci gorí no farom. Mor uggwá fuare kurbani diyó. Hé kurbani híba loi mor Allah razi óiye né, kurbani híba Allah kobul goijjé né. Hé hotá mui onottú saite aiyóm de ya Rosulallah. Buzí no farom de hotár borka buzí. Allar nobi ekkán sók kaçi tonor baade sór mubarek tuli maáre hoódde, "Ó Haresar maa, ocánti no óiyo, ocánti no óiyo. Mui Haresare jonnotor baganor mazé hur gelman ólor fuarati gua dase nanan dhoilla gula hái háiyore kúcir mazé dase cúnali góror mazé beradde de fóbor, tuáñr Haresa jonnotot beradde de fóbor. Ferdous alam mazé beradde de fóbor. Ó Haresar maa, tui ocánti no óiyo, ocánti no óiyo." Ó maiyafuain ól, tuáñrar dhoilla maiyafuain no óiya. Nizor fuaindóre zan kurbani goríbolla, ebbere zane mori zaibólla Allar moidanot di feçaiyé de. Tuñí ekká 500 tiya, 200 tiya ekká hóros ór bóliyore, uggwá fua madarasat diyore ekká Allah siri ekká banai no faro, banai no faro. من خرج لطلب العلم فهو في سبيل الله، ومن مات فيه فهو شهيد. Ze Allar dinor elóm goríbolla gottí niyóille, hóde íba Allar rastat, héçe zodi mori giyé goi de óile, híba Allar honó hísab kitab nái, híba hóde cóhid, uggwá cóhide hóde 100 duzokor manúic jonnotot loi zaibo. 100 duzok wajib óiye de, héndilla manúic uggwá cóhide hóde ek kuttánor mazé jonnotot loi zai fare. Hén fua uggwá zodi banai faijjó de óile, ó maiyafuain ól, Allare dóra de mane, tuáñra yad óde no, bekkín madarasat dile hamaibo hone, ham hone goribo, duan hone salaibo, bazar hone goribo, ar to hone gorer. Ziba dóra iba madarasat, só wafá biyan dile madarasat. Só zon hone madarasat Bangladecot hamaiya hon. Añí ezzon hamaiya. Doiya zen ezzon, añí loiya ezzon. Doiya zen ek kuda, añí loiya ezzon, alhamdulillah. 16 zon hoiya hottú aiyéri. کن توکل بر خدا هر صبح و شام، می‌رساند رزق از لامکان. Ó maiyafuain ól, fak zaga zehón dóijjo, hamó fak fak goró na. Hás gorí zen ek lombor loiyo, ebadotor ek lombor gán goró na. Háite loiye de nanan dhoilla dóribo ól dade tuáñra ek lombor gán gor. Héndilla nomazor baade boi boiyóre zikir ek lombor gán, ek lombor gán goró na. Zikir goró na. Kuran telawot goró na. Kuran telawot no goró de ho bosór óiye monot asé ni, ó maiyafuain ól? Ar mattá aite foijjí na de Kuran Córif no mele de bout zon asé. Telibicon ola meli kuo meli to no fare de. Kuran foitte foitte bohól gela zaibo goi. Ói ki no? Kuran foitte foitte folanar filim zaibo goi. Kuran foitte foitte aijja hóde folanar istori dibo buli. Folanar filimor istori buli aijja. Hé, goi hi saite saite. Tuáñr somade zargói, ó maiyafuain ól. Haiyat furai zargói de íba tar no fone aijjó, tar no fone. Haiyat kengori zargói tar no fone iya. Kengori furai zargói haiyat. Ek buzurgo sáb bole, Ecáror nomás foriyóre gúm giyé. Sópnor mazé dekédde, dhoóñr uggúa bóle botgas. Botgas uggúa dekér, botgasor mazé kuthí kuthí dheñila ókkol, gona no za de endilla dheñila. Edún dheñila bála ken botgas ibá ya. Ya híbare dekédde bóle ibá uggúa dheñilar mazé boiyóre, agat boiyóre, dheñila uggúa giyói, híbar matár mazé zaiyóre bóle boiccé. Boi hottún baade kéyal gorédde, lamibar erada goilló dheñilattú. Ikká so, ikká so, no, mama, ikká, ikká no, kéyal ikká do. Mane guru guru, mane guru. Hottún baade kéyal gorí saádde. Ar mazé boiccé diya, lamibar erada zehón goilló, dheñilar gujjanir mazé ki dekér? Dheñilar gujjar mazé saádde, hala uggúa, dóla uggúa, duwá undur. Dheñila bóle horot horot gujjanittú haçi de, dheñila haçi de. Ei buzurgo sábe hoódde, dheñila zodi haitté ói zagói, aññí gurat foóñsi goi. Foóñsibar age zodi dheñila haitté ói zagói, aññí de ene nicot fori zaiyum boi, hotí hosto no faiyum niya. Uor mikká dheñila de aró asé, ar uggúa dheñilat uçóm boi. Uor haçi goi ar uggúat uçóm boi. Sópno dekédde. Dheñila híba zehón dóribolla sailó. Hé dheñilar mazé saádde, tora ze haran tora uggúa. Fes di beraiyóre sódor dóri íbar matár uottí sai roiyé, sai roiyé. Hoódde yá de háfe sai roiyé, uottí yá hoçé zaitó ma. Dheñilar gujjó haçi féler, uottún háfe sódor dóri roiyé. Hoódde lodde hé mikká boille gom óibo Allah. E hoiyé hoi, lodde aró nizor uzu foribólla saádde ere, nizottú dekédde uggúa dhoóñr bák, dhoóñr uggúa bák, aá gorí uor mikká sai roiyé. Ó Allah, nizottú sailé bage aá gorí roiyé, hé mikká fori no farómor. Ar uggúa dheñila duittú sailé hé dheñilar mazé háfe berai roiyé, híkka zai farómor. Gurar uzu lante lante dheñila haitté ói zaibói, yá mor hona loibó. Hé hoiyé hoiyé gaa cíl háiyo giyói. Hé obostár mazé Hozorot than fai giyói, than fai giyói. Saádor dunú sókor faní bála bizi zargói. Hal mari uiththé uiththé Kúdar dorbaror mazé zar zar hañder. Hañdi hañdi zehón fozor óiye, fozoror nomazor baade Hozorot Hasan Bosori rahmatullah alaihir dorbaror mazé giyé, Bosorat Hasan Bosorir dorbaror mazé giyé. Zaiyóre hoódde, "Huzur, aññí ekkán sóppon dekílam. E sóppon añáre ekkán tabir gán gorí do na, iín ekkán dekílam aññí." Keén deikkó? Botgasór dheñilar mazé boiccí. Gurattú hala uggúa, dala uggúa, duwá undure haçi der. Uor mikká ar uggúa dóijjum buli sailé abar háfe sódor dóri sai roiyé. Hé mikká lamiyum buli sailé abar gará bák uggúa nizottú aá gorí roiyé. Thík fori no faillám, uor mikká fori no faillám. Dheñila baiyó lami no faillám. Ei cíl háiyo bare tahajjud sóppon kiyólla dekílam, yían ekká añáre báñgi do na. Ezon hoiyé, Hozorot Hasan Bosori rahmatullah alaihi dunú sókor faní eri diyé, ó buzurgo, tuáñre dehá de morar lage zindigir sár gán dehái laiyé, zibonor sár gán dehái laiyé. Keén deháiye de? Hoódde tuñí ze dheñilar mazé naki boiccó, ze gasór uore zai dheñilat boiccó goi, gas ibár nam óiye de hayat, ibár nam óiye de hayat gas, hayat gas. Ze dheñila gún asé, híin ek ek zonor uggúa uggúa dheñila, hayator dheñila zaré hoór yá, tuñí boiccíla de ibá tuáñr hayator dheñila, tuáñr hayator dheñila ibá. Ze hala uggúa, dala uggúa, duwá undure dheñila uggúa haçi der. Hoódde, ó buzurgo, hala óiye de rait, dala óiye de din. Din ar de rait fúrai zargói, tuáñr hayator dheñila hala zargói, hala zargói. Uottú uggúa ze háfe sódor dóri sai roiyé. Ó buzurgo, ibá háf no, hoódde haza malakul maut. Hoódde ibá malakul maut Azrail. Dheñila haitté óne sai roiyé de. Dheñila haitté óiye mottor. Hé, ene kún mari foran na loibolla buli uottú sai roiyé de. Sai roiyé de ibá malakul maut. Nizottú uggúa bage aá gorí roiyé de hoódde ibá ki? Etor bag hoódde gilú? Hoódde ibá bag no. Bage há gorí loiyé de no, hoóde haza koboruka, hoóde ibá tor kobor no né? Bed gorí kañdi uiththé, hoóde huzur, kobor hoóde ibá de meçir gat no foittó. More meçir gat no deháiyore bazar gal kiyá deháilo? Hoóde hái buzurgo, kobor hoóde ibá hoóde bazar galottú aró hóraf. Ken, bazar galot zodi honó kiyé uggwá sóol sóde, keéngorí sabaibó, honó kiyé hoi faribó né? Bagottú ze mone hoó eéngorí sabaibó de na, eéngorí sabaibó, honó niyom kanun asé né? Nái. Koboror mazé zodi uggwá manúic dile, kobore keéngorí azab dibo, ibár honó tulona nái, honó nomuna nái, honó nomuna nái. Kintu honíkka zodi uggwá luwar baksur bútore gorí sóol sóba diyóre zodi bazar galot golai de, bage hoór dile hoóde beggún luwar baksur uore foribó, sóol sóba basi zaibó goi. Yá yó ze Allar banda bandi, hoóde Rosulor sunnotore baksur bútore goliyóre zodi koborot zade óile forozor talawa mari, forozor talawa mari, sunnotor baksur bútore goli zodi koborot zade óile, bage hoór maille de luwar baksur maze hoór fori sóol sóba basi za. Yá yó kobore zodi hoór de óile, sunnotor baksur maze foribi, tui basi zabi goi, basi zabi goi. Hé, hoóde sunnotor baksur golo goi. Amar fuain ól, haiyator gasór maze deila, dina derai tula zargoi de ibá haçi fele de bani oba. Foila tuáre 10 tula suna di anil de bane. Yá 10 tiya diyo no nibo de, hé, ena bosta uggwá óiye de bane. Ken, tui hoicca asíla, juwan asíla, 10 tigol dile bezar no lage. Yá 10 tiya dito bezar laga no giyé goi. Tuár juwani hone nilo goi? Tuár gar rong hone nilo goi? Tuár damma hone nilo goi? Hottú hoçé aila, hon zagattú hon zagat aila, foila asíla bafor firot, héttu aiccó maar firot, yá aiccó duniyait, ói no? Hoóde duniyait ken, kuta kutti ken, foila bafor firot asílam, hoóde enke farot zaga ya. Fiyantú zehón maar firot ailam, óma? Farot de ere na. Fiyantú zehón duniyait ailam, ó mare, ere de ara kuta kutti zon asílam. Zodi bála amol gorí, bála ham gorí, koborot giyé de óile, duniyaittú aró Kúdar kosom, koboror maze duniyaittú aró farot laibo, ó farot ere na. Ói no, fiyantú zehón jonnotot zaiyum, ó mare, yá hoçé asílam de, farot de ere na. Ke zeto to farot zaiyum buli ara yá kuta kutti así. Amar fuain ól, ittaqullah. Allaré doro. Allaré fakka iman ano na. Iman keéngorí ane de, Allaré keéngorí dora de, Allaré keéngorí biccác gore de, maiyafua óle, maiyafua óle doraile keéngorí dora de, morotfuain doraile keéngorí dora de, keéngorí dora de. Tuáñra dile maiyafuain ya. Tará jonnot keéngorí rosó ya maiyafuain ól. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Tuáñra doro Allaré. No dehó de niki doro de. No dehó niki ekzon no dehó ne. Duizonor siyarare dhoilla no bana. Duizonor abasore dhoilla no bana. Duwar maiyafuain dhoilla nai. Maiyafuain zodi beggúne dhoilla óito, bou uggwá sari no óito ne. Ken? Beggúne dhoilla ari. Morotfuare diye diye ano zai. Ken? Maiyafuaindóre diye diye ano zai. Morotfuaindór zainor maze dari aiye, maiyafuaindór zainor ke dari no aiye ba. Enker Kúda híba, enker Allah ya. Morotfuaindór mus fúçe, nahor banda híbar ano de he. Híbattú ze mus no fúçe. He de hono Allar hekmot nai ne? Ken? Dari mus zodi maiyafuaindór óito, taráttu naite duanot za foitto no ze. Hamai bole za no foitto. Tóile alga morotfuaindór dóitto, alga morotfuaindóre taró dekíto, hítararó dekíto. Ya morotfuaindór de dara no fore fán, dase dari mus no de, ese naite duanot sul haça foribo, ui tarare sul haçar nan guná bole hoi diye. Ar sul haçar sunnot, maiyafuaindór sul haçar nan haram. Naite duanot za no fore fán. Ama tó bole no mane. Hore ke sul banai ai goi. Sul banai di ere. Allah banai di no hoiye de. Sul banai de houra hatta, houra hatta gori. Kengori ecce? Allah diye de sofi bar bole gonna lagbe. Iyan to diye haratte nicca. Iyan to diye rotte nicca. Iyan to diye dasa bole de nicca. Jani sana bai ko dole giye guajja sana doi. Tibattu bole iyan fosol lage. Ro guajja sana ni. Allaré dhoraile de Mokka Córif guaijja sana kene bolli? Hé? Sókot adde sókor báñgor mazé nana dhoilla kazol di rong di. Ei guaijja sana boni geli goi, maiyafuwa. Sair cekka kuñdor dil ke no geli goi. Allar banaré tottí fosón no lagil. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Tuáñr Allattú bála lagile no diyé dé. Tottú añára sainna mazé uggwá rong diya forer, uçóre ekká lal gorí diya forer. Íba hoór hoiyé, يا بني لا تشرك بالله شيئا إن الشرك لظلم عظيم. Tui Allattú aró fosón sini óiye dé, tui Allattú aró cúndor sini óiye dé, íba no círik óibo na. Uçór rong don nan, yián keén óilde? Hoóde Allaye no zane de yá, uçún aró lal gorí dito. Tóile añáttu giyán óitte, añáttu ekkán bára rong diya forer dé, yián Allah no zane de, hé no ne, نعوذ بالله من ذلك. Hé ki no? Allah no zane hé no ora? Sókore hoto rong gora forer dé, yián to dóil, yían to dóil, en to dóil. Hédin uggwá maiyafuwa dekí, dekto maiyafuwa ya. Há, hoódde ki hor honi faillám. Etto to lora, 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 ek házar lora. Ó mare ma. 20 40 ek házar lora ba ma, sair finne matá hora lora dóil. Héle lora, lora hor finne de. Há, Makka Córif aiyóre tui enke na, yazi cúru goijjé de maiyafuwa. Jonnot yián buli dhaijjó niki? Buzí de di. Hé, añí Makka foittí, añí eçé nai, yián dhaijjó de malla. Age bou ainte de, biya dara goitte de bóle, dunu góror maze munzal zai zaito. Hoinnar bou, dular bou, dini góror munzal zai zaito. Ek giristor maze bou loi zadde, zamai bóle guda. Ran ekkán bóle 1000 baáre, arekkán bóle ekká maikor dara fán. Bou bóle beci beci cúndor. Itarár maze tal dite bóle maikor maze munzal zai zadde re. Hoóde bail bou faile ó gudaiya fute, bail bou faile ó gudaiya fute. Amar guda fute kene cúndor bou faile ó gin dite ri. Itarár maze hoóde, yar to hoóde guda futoré bou cúndor dilam bóle hoóde gin dite mane ya. Tarár maze maik lagai diye, tarár maze munzal tal diye. Zerba bóle atur, itará koi no fare. Itará zehón bail bou faile ó gudaiya fute, en hoiye, itará hoóde buza zaibo añçaiya nite, buza zaibo añçaiya nite, tal cúru goijje. Ó ba lengde ba añça nite buziba, cúndor bóle de aró de asé. Iya, iya, maiyafuwa, Makka dóijjo sai, bail bou faile ó gudaiya fute, hé, tar zonno ki buza zaibo añçaiya nite. Hóbor bai gaitté buzibi, hé? Tui Makka lot faiyós, air condition faiyós, hé? Feraun lot faiyós, tui eçé nai yar. Uottú fangka faiyós, moris bana no forer, hoor dúa no forer, ani soil basa, soil basa no forer, tottú moris kut diya no forer, faní diya no forer, gorale faní ana no forer, cúdu dine dine ebadot gossó na, Kuran telawot gossó na, hiyanor bodol, Kuranor bodol kene furan boli aiccós. Telibicon aniyóre, zogge nomaz to bator to dahara felaiyós, hé? Tor uggwá fua moloiye mare, hoóde moloiye maribo, beci mare bóle moloiye. Moloi sófiye besa mare bóle, ere fonná di no faribo. Tin diya diya foredde bóle ba, fonná di no fare, ere ar dore. Tiya de moloiye mare. Hédenge fonná dibo, to fariba no zaibo fua. Luwa hári bari no faribi, dobo no fare, hoile honike banai di faribo na? Fua hári bari no faribi, foroinna banai diya foribo, hé faribo na? No faribo, bana foribo, kene fura dibo, kene baijjaibo, baijjai dibo, gorom óile amar to ken gore, aste gori fanit fura thanda gore. Iya, iyo moloiye maijje dibo ba, ar tohon maze fanit fura thanda no goribo ne, thanda no goribo ne. Dor dóilla zodi disa gori banaiye dóile, híbare zon dode niyom mozin dam de. Iya, iyo zodi fuare fua dilla banaiye dóile, Allah pake yo tuare biyaiyo den dilla dam de, biyaiyo den dilla dam de. Amar iye fuain ol, no funo ne, tuáñrar dilla maiyafua ókkole iman kengori rake de. Mokka Corifor ekkana rong dhong miliyóre, rong dhongot aiyóre engel Allah hara felaila. Tuáñrar dilla maiyafua ókkolor imanore kengori hári loi, dud de hári loi no fare soiya. Tuáñrar dilla maiyafuain na. Fuain fuain biyail de, beça accíl de, bát háil de, héndilla maiyafuain zore kengori sinai no fare soiya. Feraunor zomanar maze Hozorot Musa aláihis salam wazor zoriya. Bóle hom zagói giya. Hom dana dana giya duli duli. Tó Musa aláihis salam waz gorar zoriya. Uggwá maiyafua Mocata bóle nam. E Mocata ken goijjé? Musa aláihis salamor uore iman ani felaiyé, mone mone iman ani felaiyé. Iman ainné de keén mozbut iman. Ó maiyafuain ol, Allar uore iman ainné de maiyafuain, tuáñr iman hono mozbut no sai. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Ó ó imandar ól, iman ano. Keén mozbut iman saiyó. E Musa táke de Feraunor zíyor gulam, háddama. Ar ek dinna bóle maiyafuar matá suri der. Matá suri der de re, aste gorí foniyan fori giyói. Tollor gorí foniyan fori giyói. E Musa tattí foniyan ferali gosór mazé atikka uggwá cóbdo bair ói giyói. Keén? Hoó de, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Rahmanir Rahim zehón nam hoiyé, hé ottór mazé Feraunor boro Húda. Hé beggúne añáre Húda hoibi. "Ana rabbukumul a'la fa'buduni." Añí beggúnor boro Húda, beggúne añáre fuza gor. Hé hoó de Feraunne, e obosta hé ottór mazé. Musa ta zehón "Bismillahir Rahmanir Rahim" e hoi, foni fera loiyé. Saá diyé de ni beggúnore. Yar nam ódde saá no ne, saá hone dilo? Ezzone en goilló, "Háikka saá more uggwá den ne." Ki añár loi gussá óilde naki Nur Mahamor loi gussá óilde, anta anna failam, ki ólla ailde, iba keén óilde? Ki waz óilde naki ki gussá uraite óilde, añí hoi no faillám. Ebba añár cúru loi, iba cúru loi ek borabor, ar Nahamudu hoiyé de to Nahamudu iba laiye de Allar fatai. Ar no gule. Ó mare, to mui dilam Mokka Córif, en zure to mui zai ar no dekí, Allahu Akbar, enken gum óile no, hoza beggún ar nai. Accá, hotá buzó. Naki saá háiba de beggún age? No, age háit saá no. Kena gorí bondo? اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allaré dóro. Ó maiyafuain, Allaré dóro. No dekó buli tuáñra Allaré no dóro naki? Tuáñra dóilla imandar maiyafuain ól. Tuáñra de musolmanor feçot óiye de maiyafuain, musolmanor lode. Kaferor feçor bútore ói, ebbe kaferor halotor mazé din fariba de iman ainné de, tarár gottí ekka saá sai, tarár iman loi, tuáñrar iman loi ekka uzon di saá sai. E Feraunor ziyór uggwá haddama Mocata buli maiyafua. Haddama maiyafua biya. Feraunor ziyór faní aní dito, hoós dito, gusól goille gaa dholi dito, matár mazé fúni tuni mari dito. Ar ek din na fúni mari, matá surot de fúni ar tolor gori de fori giyói. Mocata hoó de, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Hé tuáñra Feraunor boro Húda. Nauzubillah min zalik. Dór Húda dabi gorí Feraunne. Ar to zaiyo na, kaso gicce fire gelo, ki ki asé? Ki ki? Boro Húda bole, "Ana rabbukumul a'la fa'buduni." Añí beggúnottú boro Húda, añáre fuza goró. Hé, hoó de ottór mazé ya. Mocatare hoó de, "Mocata, tui de Bismillahir Rahmanir Rahim, Rahman Rahim, duiyar nam hoiyós. Ín hoó de añár bafor nam naki, mabazir nam naki?" Hé, hoiyé ottór Mocatar matá dóri giyói. E na hoikká zi, Rahman Rahim ín tor bafor nam ói fare naki? Ín hár nam zanos na? Ze Allaye hoó de tore banaiyé, more banaiyé, tor bafore banaiyé, sára duniyar beggúnore banaiyé de, íbar nam óiye Rahmanur Rahim. Íbar nam Rahmanur Rahim de. Tor baf ferotar, e? Fura hoddar nam naki Rahmanur Rahim? Tui hoó de añár bafore Allah no manon naki? Nauzubillah, tor baf uggwá Allah naki? Tor baf zodi Allah óito, tore endilla duzokor sesi dil banaito na? E hala. Allah ziye hoile beggún tor barik cúndor bana óito na? Tore saá saá bele dinot dile sor lage, raitot dile dhor lage. Allar zikir en. Hé Allah no buzón ne, tor baf Allah no de yián. Zodi Allah óito beggún tore, tore ek lombor barik no banai de ne. Yade tore beggún tore ek lombor barik kala banaiye, barik kala tui. Hé Allah buzi no faron ne, tor baf Allah no de yián. Hoó tui añár bafore Hóda hoile hoó, no hoile hoó dim boi, tore bout dile azab dibo. Hoó de, ó Feraun ziya, diyo no fare. E fuain iyót kemma tolle, hé, neçi no faros. Héçe ki zumai waz fúnto aiccé holla. Héçe hoó de, dom, héçe sar fiyala aiccé, no, miyala aiccé. Bari no hoiye baijje. Héçe fiyala, héçe hoó de miyala, héçe hoó ki taró no fúne, héçe fúnto no, enke tamas hoile. Enke bezuyi bezuyi din zargói, ze hono jus no óiye man, hono hotár lain no óiye man. Astagfirullah. Tui añár bafore Hóda no hobi? Hóda hoile kaim no goijjó, Hóda hoile ar lafzo, Farsi lafzo. Ere Allah hoór Hóda hoile bedat buli. Tui añár bafore zodi Hóda no hos, añí ehón hoói dim boi, tore nanan dóilla azab ól dibo. Ó maiyafuain, Allare dora de maiyafuain keén saiye ya, tuáñrar dóilla maiyafuain de, Allare keén gorí dorar. Hoó de hoói dile doge añí híinore no dorai. نہ عزت کی تمنا ہے، نہ دولت کی مجھے خواہش، تیرے در کی گدا مجھ کو بنا لے خدایا۔ Añí izzotor mazé sompotti no sai, añí Allare sai de, tor baf Feraunore sai de no. Iyá de hoói diye. Babore hoó de no fataiye, tore Allah no mane, hoó de Musar Hódare buli Hóda mane. Musar ibare mane, tore no mane. Ói niki? Hoó de ói. Feraunore dhaikki. Dhaikiyóre hoó de, "Ó Musa, tottú kiyór homi óiye niki? Kuthá háti hotá laadde, suna tiya hodún laadde, sompotti hodún loti?" Hoó de, "Kiyólla? Etodin more kessú ador no goros, aijja giya behén gorí zasór in." Hoó de, "Tui more Allah no hoór bule? Musar Allare tui Allah hoór bule ói ne?" Hoó de, "Ziba Allah, híba Allah hoór bule, tui de alga, tore ki hoitam? Tui niki Allah? Tore mui Allah hoito? Há? Tui añáre Allah no, aste aste hois. Tui zodi añáre Allah hois, tore zaga zobin, kuthá háti, suna rufa, ebbare bóra diyum, bóiye de diyum, tore bóra diyum, tui añáre Allah ho. Sára duniyar mal zodi beggún di diya, tore Allah no hoiyum. Tor dóilla nahor mare tor ar nai, tor siyara banaiye, tor insa banaiye, ze Allah banaiye abbar, tui ibar ham loi tanatani de, tor dóilla beyadob kunno asé? Zibaye tore banaiye, tui abar híbare banaiye, kualot, kualot de, híbar kualot, kualot de, híbar ham loi kandó de, de, sai tui uggwá manúic bana, sai tore hoda hoiyum, tui uggwá manúic hoile bana de, bana. Nakó héngori, sokó héngori, ke refore nak diya banai di, hoda hoile lagaiya zai. Háittore ta mole bosor sabor sok soi ke. Fattor no? Ar ama morom moto mas saite ni. Deikke sorom maze ba. Bara mas saite ki? Zal maze do, zalor agottú do sokko giye. Kurang gori ore giye, ore giye, sokko giye. Ke sokko giye? Ke sokko giye? Mui to oiyon sok hasal lagi buli. Son do badamor kulo dono kul gullo giye, kon do ki? Ibu sok bari hom buli. Kon ta jine, son do no. Zal maite maite dui tin gun maiyore abar tani boro boro gola dibo lage. Emon diye fattor na, o bare. خدا وحده کا نہیں ہے نظیر، وہی ہے علی کل شیء قدیر۔ Sai tui zodi Hóda kuare faros, hana uggwá sokore gom gori de sai. Faribi né? Maincé deké bana uggwá sok buwai de sai. Faribo né? Ekzonor in zodi ar zonor gat lagai dibo to, moói moille 80 din, 20 din fara diya foitto no? Ki añdá ókkol zaiyóre sokkún olla boi táke de. Itara zagóne zon hobor gorí sok dini wale felaim. Allah keén izzot goijjé de hon ni arare. Hono din hazor no gole fán. Hoine, goru moille samma loile hamot aiye. Goru moille ar diya loile samot táki dibare. Hoine, Goru óile kúriya loi zaibo, goci óre siyat diyare. Manúic ekká moille ki jinis loi dabai banale hoó zai, mora manúic kiyólla lage né? Kiyá thek lage de asé né? Suk uggúa hamot aiccé de asé né? Dañt uggúa loi ar zon lage de asé né? Nai. Allar bana hé banaya. Ekzonor yián ar zonor hazor no óiye fán. Noóile ar teng raáito ni afore. E aturó en asé. Dile keén goittó? Iben bóle baza óito na, hé, en goittó. Hé? Tui zodi añáre Hóda hoós, toré añí edin edin sompotti di, e góror malik banai diyum de, toré añár Misorottún zaga ekkán di tui añáre hókumot goris. Tui añáre Allah hoó. Ibá hoódde añár uore hókumot gorédde uggúa asé de, la ilaha illallah. Añí ki hókumot? Añár uore hókumot gorédde beggúne. Añí tor hókumot no sai, kessú no sai. Añí añár Allah sai de, añí añár Allah sai de. Tor ín kessú dorhar no asé. Tor tóile fuain hozon asé? Hozon asé. Sairgúa maiyafua asé, uggúa morotfua asé. Háliya biyáne 8 baze fuain loi añáre házir óis. Fuain loi biyáne 8 baze házir ódde ottór mazé, dór golwar horéyar mazé, 10-20 mon de asé gíyo diyé di, tolottú zal diyére gíyo gotgorar. Hóde, "Ó masa, tái, há? Ín gotgorar din deikkón né?" Hóde, "Ki? Tel no né, ín horéyar mazé gotgorar de tel no né?" Hóde, "Tui zodi more Allah no hoós, tor fuain uggúa uggúa beggún tor dehót di felaim, tor dehót di felaim, ki sabi sa? Ki tor fuain sós, naki Musar Hódare sós?" Ó Feraunne hóde, "Ki hoiya, kom bokto nalayek. Tui banai diya no faros, mariyo no faros. Ze banai fare, íba yían mari fare de. Zibá gori hon gori zane, íba yían kúli fare de. Sai ar uggúa kúlile ar zindigi bór hon gori aijjum né. Ó se kúlile de óile, abar buwá di aijjum né. Ze hóde banai zane, te banaiyo zane. Zibá ye mari zane, íba ziyata gori zane. Zibá ziyata gori zane, íba mariyo zane. Ó Feraunne, tui mariyo no faros, tui ziyata gori no faros, tui ziyata gori no faros de, gour mari kendire faribi? Allar order no tui mari faribi né? Tui maitté order lage niki? Sai ki order sára mas sai. Ki banai faribi de gour? Saiyo maiyafuain, maiyafuainor iman ke asé, tuáñr iman ke asé? Dór diyóre mane kiristan banai feledde. Tiya dehái mane kiristan banai feledde. Bangladec kiristan hái feledde mane, abazi beggún tiya dehái dehái. Hóde tiya loi, Kuran Córif or tiya, iyóre tiya luwa foribo. Hóde dile besam. Añára bana bana. Kuranor uore tiya, tiya loiyóre 40,000, 90,000, 1 lak, 10 lak, 2 lak loiyóre Kuranor uore tiya. Bout zone tekka dor hoó de, keén tiya óibo. Accá, no tiya loi age duni tara mazot diyum né. Ar mazot tiya diye, en gori, hoó de, uran no hoile iya na. Hoó de, iya na. Hondilla mani gana dibo. Iman hodi bare hondilla gori ane de, iman hodi bare. Ó maiyafuain, tuáñra dóilla maiyafuain, iman kengori raikké de so, ya, kengori iman raikké de so. Zodi tui more Hóda no hoós de óile, Gotgora de tel deikkón né? Hodo. E gotgora de tel tui. Zodi tottú basito mone hoó, tui more Allah hoó. Hoó de añáre basoiyó Allah, añáre maroiyó Allah. Tor dóilla no fage añáre basaiyó no faros, mariyó no faros. Zodi moót engori moronor leká asé de óile héenot moriyum. Ar zodi héenot mor leká nai de óile kengori maribi, mas sai. Hé zon hoiyé zerfua dhoóñr gor sul sai dóri, hoóde héngori mare de yá. Dokkor gorí telot di félaiyé ba, goromor telor mazé táker né. Hí ziyóre gussar dola boni giyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó mocá, keéngorí mare deikkón né? Deikkóm, híbar moot hé asé deri. Toi ibár moot kiyá hé? Hoi areggúa dóri, areggúa dóri. Hoi ibár moot kiyá saá zai? Híba dóri giyé de, híbar moot hé leká asé deri, zeéngorí moronor leká asé, hééngorí moribó. Híbar moot hé asé deri. Toi ibár moot kiyá? Hé hoi areggúa di félaiyé. Tinnúa di félaiyé. Hoó de, ó mocá, bekkúnor moot hé asé, tui biccác no gorós né ki more? Aijjó bála asé, duwá basá. Iyó óile iman no an, more ka Allah hoó. Tinnúa giyé hoó de, ar duwá kiyólla raki híine di féla. Toré mui Allah no hoóim. Toré kiyólla Allah hoóim, tui moddel manúic. Aga muta asé hoó de. Ar Allaré deká no za, la zidda wala nidda wala hadda le maula. Al ana kama kana wa lam yalka zawala. Ar ibá samida no. Ar ibá sóke no deké, dekíbolla sók nái. Sára duniyai beggúne deké de Húda. Sára duniyai beggúnor elóm asé de Húda. Zodi yián tor góror bútore kiren di, yián uddá hoi no fare, toré kene Allah hoibo? Dóllor gorí areggúa di félaiyé. Sairgúa furai giyé, sairgúa giyé. Uggúa 2 bosóijja morotfua kulot asé. Asmanor uore fóric óile hol-hol Allaré hoó de, "Ó Allah, uggúa komzuri iman ola maiyafua Ferauniyaré Húda no hoór buli edi hoctó der, tui añáráre ekká ezin des na? Tui añáráre ekká hodar gossá na, maiyafua ibáre ekká modot goittám bo, saájjo goittám." Allah dhak dóre, férista ókkol, yá dorwanor dóilla, hárosor dóilla sai thák. Añí loi bar bondú loiyaré mamela, tuáñrar loi ki mamela, sai thák keén keén goré, añí no dekír ní. Añí dekír de Húda no né. Sai thák. Férista ókkole bordac gorí no farer. Zil gari keén keén goré de yá. Fua ubar háin zehón aiccé. 2 bosóijja morotfua ibár háin zehón aiccé uá. Hé mikká kulor uzu zehón zaiyé, fuar sóke sóke, maar sók loi zehón dekkáiye. Koliza aiyóre golat meça diyé, dunu sókor fani ororaiyóre diyé. Házaró imandar óilo, nomaz doddi feçot loil de ma no ne. Fua siyárar uzu sai zehón oi mikká zaiyé, Allah. Hé hoi zehón dhak diyé. Ekkún iyé cúndor mozlumor aháttu basi táikke uá. Hé mozlumor ahá zehón oi mikká diyé uá. Asmanor dorza beggín kúli arcor nise leká dekér. Hoó de, "La ilaha illallah." Ekkuwar leká deké. Mocátar sókor fani boro giyói. Héndi dhak fúner. Ó mocáta, tui no fúnor né? Bonda loi bonda zodi dusti hátil goré, táibolla gór de, háibolla bát de, fiñdíbolla hoor de, solíbolla thiañ de, óine al goríbolla zaga de. Bonda loi bonda dusti goillé, ze maiyafua morotfua hái Húda loi dusti goríbo, híbare góttu hoó de gór sára banai féle, hoorottú lenda banai féle, hánattú uáicca banai féle, óine kúcittú sindat félai de. No fúnor né? Baf Adom añár loiyóre dustir dabi goijjíl. Adomoré duniyair mazé hoçé hoçé gúraiyé no dekón né? Hozorot asé Nuh alaihissalam añár loi dustir dabi goijjé. Híbare ettó tufanor bolar mazé félailam. No fúnor né, mocáta? Óine, Hozorot Musa ye añár loi dustir dabi goré, Feraunor hátot félaiyum. Hozorot Yunuse añár loi dustir dabi goijjé, híbare masóre hábaiyum. Hozorot Yakube mor loi dustir dabi goijjé, híbare fuar sindat félaiyum. Hozorot Daude mor loi dustir dabi goijjé, híbare 6 mas 13 din asé sindat félai dilum. Ekká hosúrir zoriya. Ki hosúri? Ehón nobi ókkol hosúri hon bála no. Hotáye buzurga geroftor hotá as. Hoine? Murubbi ókkolor zaga pegambor ókkol hosúri dekón, híyan ekká hosúri. Hono harone Allaye hé enda sindat mazé rakkíl deri. No fúnor né, Hozorot Zokoriya añár loi dusti dabi goijjé. Híbare matár uottú siri aniyóre báiye falla diyé de, no fúnor né, ó mocáta? Hozorot asé Aiyub alaihissalamor loi dusti dabi goijjé. Híbare 27 bosór gaáre loge raká bailum de, no fúnor né, ó mocáta? Ken? Hozorot asé Yusuf alaihissalamor loi dusti dabi goijjé. Bafottú sira gorí asé zonguwat félai diyum báiyain de rata, no fúnor né, ó mocáta? Molla dusti zedine dabi goijjé, hono ki kúci nái, sintat baade, tottún zodi molla dusti goittó mone hoó, toré sinta yíanot felaiyó, sobor gor, إن الله مع الصابرين. Añí Hóda sobor gorí ar fare. Dhakiba de fúinni. Mosadar holiza thánda ói giyói. Fuar de asé furani sobor an sobor an loi bodoli felaiyé. Fuar furani sobor loi bodoli felaiyé. Sobor ani fuzi thánda ói giyói. Feraunne hoó de, "Mosa ta, fua ibá basaibi né?" Hoó de, "Ibá hoótte zote no kiyá dóre, ettún deri kiyá gorór?" Ibá di félaiyé na. Dokkor gorí de, fua ibá di félaiyé. Maa abba azuri giyói. Óre telot forar fuáñre fuáñre tel thánda ói giyói. Mosko amboror kúcbu bairiyé, tel thánda ói giyói. Mosko amboror kúcbu bairiyé. Ó ma, Feraunne yá híba hárai no fari duwa diyar goi. Maincé hoó de, tel iín zodi mosko amboror kúcbu bairiyé de óile, mor sára Misir de beggún Musar uore iman ani félaibo. Mui Feraun de ebbe maháro zaim goi, yá kengori dóri hoçé háraitum. Te hárai no fari duwa diyar goi. Honó diya luwai félaiyé. Héttu dak dóri fuaiyé. Te Mosa taré hoó de, "Ó Mosa ta, tui óile tor foran loi basibi né, toré hókumot dim mui. Mui uzire azom banaim. Tui lamba ham no gor." Hoó de, "Feraunne, yá tui lamba hotá no hois. Hoó, tottún oinot zaito mon niki? Tottún defot zaito mon niki? Tui defot hoótte dibi bóle sai no taim beça mui. Hoó ke kengori zaim de, mui yá sinta gori zam de. Kiyá? Mor fuainde bóle molla boi roiyé. Tará bóle fotór mazé sói roiyé, beggúne jonnotor gór dekér. Mui ma aiyé mane sai roiyé, tui more ekká toratori dese na. Mor fuainde fuar áti jonnotot zo, more ekká dese na." Hoó de, "Ó Mosa ta, toré ene no dim. Tor hát théng beggín kaçi kaçi kuçi kuçi, sók niyolai félaim, át kaçi félaim, théng kaçi félaim." Te Mosa ta hoó de, "Ummar maiya, yián ekkán dami hotá hoili beça, etó din baade yá. Mor sókkun age niyolai féla. Át théng fisé kaçis. Sókkun age niyolai féla sai age." Hoó de, "Kiyá? Sók loi duwa di goró." Hoó de, "Biyane sóore uçí mottor hoddúr loi kuwórot tuáñra deká no zaban, mor sókkun age niyolai féla." Deikkó ni ó bái, iman háre hoó de. Iman hoó háre deikkó ni yá. Sókkun age niyolai féla. Ze sóke biyane uille mottor tuáñra deká za. Ar no dehó mane hoó de sókkun ekká niyolai féla. Baade hoó de théngun hári lo. Kiyá? E thénge none añçi añçi tor ziyór gulami goitté geilum de. Tar baade hoó de áttun hári lo. E átte none tor ziyór hoór dóilum de, fosa hoór dóilum de. Fosa gaar oli dilum de, nafaikká gaar oli dilum de. Hétolla hoó de mor át théng hári, bekkúnore bondo bondo sira gori gori telot de, deri no goris mor fuainde sari bolla. Céc fore hárai no fari. E hát théng, nak kan zora zora hári hári, kúri kúri ebbe duinna duinna gorí, holiza foijjonto zehón aiccé bóle, holizar mazé bóle ki ekkán fal mare, uggwá abas dóilla, ki uggwá fal mare. Feraunne dhorai giyé, hoó de holizar mazé kiyólla ere ki fal dar? Torasori dhaktor aní bóle, dhaktore ki añáre zontori de hánot lagai di, hánor mazé zontori gola diyé. Gola di baade zehón ore baza diyé, edde dine sókor faní ore ore aiyóre diyé dhaktore. Ki hoó de holiza ibá fal de diba? Hoó de Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Holizar bútore fal de. Kiyá? Rum rahmatullah alaih hoiyé de ne, من نگنجم در زمین آسمان، لیکن گنجم در قلوب مؤمنان. Sára duniyar mazé mui Allar boiçók no, mumenor kolbor mazé mui Allar boiçók, mui Allah here. Mumen mani biccác, ek lombor biccác goróiya, iman anoiya. Ei Musa taye Allare biccác gorí dille, kolbor mazé Allah zaga loiye de, here zontori dise ade, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sókor faní dhaktore di. Here zontori no tuilde, dhaktore fori feler, hoó de la ilaha illallahu Musa Kalimullah. Musa Kalimullah ziba Huda, mui íbar uore iman aní félaiyi zontori no tuilde. Ite Feraunne hoó de, "Kire beça? Tore ziyán laile tui yián no gorí ar dile ke gorí felaili? No gorí ni beça, tui ere Feraunor nam de no lor, har nam lor?" Íbar holizar bútore Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ze Allah ibar holizar mazé zaga loiyé. Ei, ibar holizar bútore ze Allah zaga diyé, Allah iba óibo, Musar iba Allah óibo, tui fara oinno hono Allah no, kessú no, tor mui inkar goillum. E daktor somosya beggún ekku bari bari felailo. Híbar somosya zehón ainne arek bongso loi ail, ehón goitte de bongso zehón loi aiyér, ó maiya, Feraunna zaga de ar nai. Toi Sadi rahmatullah alaihi hoó de, Feraunna ya, tui Allar dorbar sári ore zeçé zabi za, hono izzot faiti no. عزیزی که هر کس دارد سر به تاب، به هر در که شد هیچ عزت نیافت. Sasa ekká ham gorí faijjó né taiya. Mane koumot zaiyóre hoó de bóle, hoó de, ó Hóda, Feraunare hoó de, ó Hóda, keti de bere fúai gel goi, añáre ekká zot dese na tui? Añáre zot diya forer. Feraunna to zor mai de giyé de. Hama Feraunna sokor hot kuwalor oddok niye hoó de, hama ya mui zor hottú dile babbai. Mui to zor di faron de Hóda de mui no. Zor sói uddá no faro, mui zor dim hottú. Cóitan bóle fori uggúa bani zubba uggúa gat di. Ettór asé no.